Kadom don malitum nangli YouTubers cimantung uma. Lapen YouTube alam nangli koan knowledge chinilo. 2.70 billions YouTube channel kang po tumdulo pirthia danglo. Laso angbong pen Indian music channel T series hanlo most subscriber ke ongnai. 248 million subscriber. Population like Pakistan, Australia, Spain, Switzerland, Bangladesh, Nepal and many others. Lai tuphan ke T series channel subscriber omula. Pirthia danlong YouTube channel kampu first place ke ong nai ke India hendo. Lapen second place ke US. Number 1 Indian vloggers ke Saurav Joshi hendo. Earning 40 lakh rupees per month. YouTube earning income pen penang an kibi ke the tum career chi pame tum dolo. Mane car nam tan, mane bike nam tan, mane hem ka chikim, mane ODA Kawasaki Ninja nam tan puji. Manoj Day penang an tum chiniji laphan number 1 YouTubers in Jharkhand. First ki I am thank ta ave duk pic banon ke la ancha upgrade alo apo के साइकिल मिस्ट्री चल तमे नॉन के मनस दे लाख लोग के अर्निंग एंड आज के डेट में मैं लाखों रुपए अर्न कर रहा हूँ यूट्यूब से. First YouTube payment, second YouTube payment, 60,000 per month YouTube income. Lahai pen na job penang an student nompan influence inspire pen penang an tum YouTube account secret tum do piglo. Lasi pini YouTube pen akime akino lam chithansina the real truth of YouTube. YouTube pen tangkalong YouTube ki claim pen famous po popular po laso pen jok penangan tum YouTubers ki claim tum do piglo but penangan successful YouTubers tum ke drop out la pen studies complete tanga tum sai se non ke thousands to say carb YouTubers tum ta dolo. I know we all do it for earning money but penangan tum ke students sai se laso pen jok studies na tu focus tik that atum dolo. YouTubers YouTube ki claim ta study na tu nan distract that nangli tum YouTube pen tangkalong o si mathama AdSense pen stame ahokalam ke kali YouTube pen tangka long o pen joksi penang antum YouTube account secret lo but ahok lam ke tangka long o e nali tum jongsi YouTube pen tangka earning pathi oji protangte sponsorship affiliate marketing da pengenali product kilan spon lahai donanji kalite nali video views do o la penali video permission sen lan etik ke nali YouTube pen earning the lapen ke YouTube pen nali 45% earning ke YouTube tumsi en ponder 55% bejinang phanangi pike nangli video ad spend 1000 earning lo patang te 450 ke YouTube tumsi en ponder po 550 ke nangli earning long po 45% ki cut lan ke thep pikan lo lasilaha YouTubers ke the tum car bike ke chinam lake sponsorship lapen ke affiliate marketing ta do kok ponopot nangli jongsi metric candidate lang mate class 11 12 lang prutangte YouTube ki claim 4 times chipiri it will affect on your studies mantu si video pilong puma content secret nasi nangli ning dorong pong lapen ke YouTube nangli jongsi videos upload o e prutangte nangli channel subscriber do os tame growth o elo video ke upload le ajir ding piklo prutangte impression ha hai chikom lap lapen ke YouTube ki claim ke nangli ning intang o nangji people lopote bad comments nangli ning oi it ning oi joy o prutangte nangli phan isi effect do athe nangli long bad comments ke bang bek ji lasi nangli ignorance lapen ke ning chi control bang ke take back nangji nangli jongsi time chimenage tech protangte nangli YouTube claim tame nangli student lang protangte nangli YouTube phan lapen ke career studies phan nangli time chimenage back nangji athe YouTube la ke nangli video kabunai lapen ke editing time to pick on lasi nangli isi schedule bang ke chimenage nangji 1 week long 1 video mate 2 videos ne schedule ateng protangte ne ke after 3-4 days gap protangte 1 video lapus pipon pon YouTube ki claim pen akime ke nangli behek lang pustame nangli content ki create mission san protangte nangli nong ta dopo lapen ke nangli tangka earnings tame mission san po nangli bike gari chinam long le pustame nangli pocket money phage dopo lapen ke nangli nong society long seme jume po lasi YouTube claim ripupe nangli time chimenes thek protangte YouTube pen ta earning mission but student private school gidun tumang ke nangli time chimenes bag nangji content creator ning hang videos ki create ning hang sta YouTube arus chini ne pute first YouTube arus bang study datha nali tum jong si Manoj Day lapen ke technical rar video lang prutang tenang tum YouTube attack lapen ke arus chini po asi nihin pen ke technical rar bang kithan clear chat ason asi nang tum lasu bah niya video lang nam tame nangli thek prutang te YouTube ki claim ta mission lapen tangka earning oversize tame mission free upper hu hudle nangli YouTube bang claim no lapen ke nangli time schedule bang chubuna non alate nangli studies lapen ke YouTube na thu chimen long po YouTube pen sinang kai separeng ji puke nangli un ida ji karbitum ke stame nangli asap akijo ke long pon po asi pinyo video ke lang si kang ton polo thank you so much bye bye kadom see you in next video.